Tini yo tre waiha khakchangma suh khe ma tongphi ou. Joto nrao ni, nrao brao joto ni buskang wo tini yo chung kauthai thai ni sai khnari ma tong ou. Chung Bru Displaced Youth Association ni dei khe ong ye. Abo le tmai sing khe, tini lai thanngnai nrao joto chini khaukchuimo rao pho sipainang khna hima chung je nai ye tongnai rao le. Chini location kechisa sorkari, Mizoram sorkari, Tripura sorkari, abo dei khe chini houhgra rao khe saikhouh ye zai khe khe pehmo no cancel ye, tre juda wo baihse ri yagmo ni kau no tui ye nrao chung kau samo rao pho khnapai khna hima choung ou. Abo dei khe chung tini yo Bru Displaced Youth Association dei khe chung tini yo haba lalai ye, chung kemboi kemboi public meeting rao khe ye, chini lugo proja ni choungmo le brekhe ongphi tong hing ye chung kemboi kemboi bere ye public meeting rao khe decision lalai ou. Aro chini lugo proja rao keha pho, tausama daoh daoh pho, bo, bodei khe ye slái khlai slái sa khe chini sahka khemo chung khatung ya hing ye joto lugo rao yak songsalai ou. Abo ni kau no tui chung chukhreing yo pho no sa ha. Tini central wo pho chung Prime Minister no pho memorandum rao hoihkhlai ye, hing khe Tripura ni je kaunang hing tongnai Chief Minister, tini Chief Secretary rao no pho chung samo dei sa ha. Abo dei no tini Gosirampara location le uchih ha chung no pherao ye ri yagphi ha. Are pho tre kebroi Anando Bazar, Monu Choilingta, Nondiram, Bikramjoy le tini krung taoh jora le chung no pherao ye ri ye kho ong ye tong ou. Aro bai ye chung bo ni kau no tui ye tini joto nai ye tongnai rao bai tini Tripura sorkari je nuhnai rao no chung bo kau no samchu ou. Tini lai thanngnai yo chung relai tong phuh le chung Bru Displaced Youth Association rao mang se chung bo no daito le re tong ou. Are pho tini yo le chini buskang wo chung bai pal khe ye chini signatory khrouhdouh rao, dol songba rao pho chung bai pal khe ye tini yo chung zaga bahcha thai keha wo bahcha ye chung khatungmo dei no brao pho khatung khruh ye tini yo le chung pal khe onglai ha. Aro bai tre chung phaingmai ye khakchangma suh khe ma tongphi ou. Abo dei khe chung Bru Displaced Youth Association dei khe ye chung Agartala ye thanng ye chini bubagra Pradyot Kishore bung bai pho chung malai ye, bo chini khaukchuimo no chung salai ha. Bung pho no Chief Minister rao bai khe salai ye, bo ni kau no khamakha zai ongma khe tini yo sa ye tong ou. Aro bai ye chung joto no se khnari mchuphi ou. Chini special khe chini Bru Displaced chini nathi yo tongnai rao no chung samchuphimo khe bo se. Chini location kebroi mungha pho chini signatory rao sikhruhmo kroima ni khe ye tini yo slái he yagmo ma chung khatung ya. Hing khe chung uchih ha pherao ye maiphi nai, pherao ye chung no ri yagphi nai hing pho no asa ou. Aro bai ye tini yo chung Bru Displaced Youth Association rao bo no khatung yagmo no chung sorkari no pho gbangma siri ha, sa pho salai ha, chung chukhreing Chief Minister, abo dei khe ye Tripura ni MP ong ye tongnai Pratima Bhowmik, bo no pho chung sa ha, siri ha, chung khatung ya, bodei khe location slái yagmo chung khatung yagmo kau no chung siri ha, ong khe mai ya ni ksungha le chung Bru Displaced Youth Association rao chung bo no relai nai, phaing thoinglai nai, bo location tre kebroi chung no pherao ri ya ksungha le chung phruh khe achouh ye tong ya hingmo no chung joto no siri mchuphi ou. Abo dei khe chung tini yo aro chini lekha wo, bo khe Chief Minister no lekha rimo se. Bodei khe chung gbangma brouh no ri ha, Joint Secretary North East ni Ministry of Home Affairs India ni, Government of India chung bo no pho ri ou, Chief Secretary Tripura no pho ri ha, Revenue Secretary no pho ri ha Tripura ni, abo dei khe chini Chairman Tipra Motha ni chung bung no pho ri ha, khe District Magistrate no pho ri ha, bo ni kautma no phut ha dai do ye chung no zai khe nai bo panda wo. Abo dei khe chung tmang bai ye tini yo bodei khe relai ye ma tong hing sing khe, bo location kechisa le chini Bru sornathi yo tongnai rao chung khatung ye saikhouhmai ya, Tripura sorkari chung no ro wo se tonglai sti hing ye saikhouh ye ri yagmo bai ye. Abo se tini taklai yo khe chung bosi noi bu kaphi thanng agreement saingmo ni sing ye zai ong nai sna hing hing tongmo wo chung no bodei khe ye bara se sláiphi ye zai ong nai le ujana bara se delay klehma khe chung no phutsap zai ongmai ya khe aro sornathi yo are tongma burdei dong ha. Saihpring khe khende sorkari choung ha ong bai ye. Chung bo no Bru Displaced Youth Association dei khe chung khatung ya. Are ong ba ye, chung bo no uchih ha sorkari no sisnam ri ye bai, hing khe chini lgo proja, tini camp khongdouh wo tongnai chini nathi rao no chung sirimo le bo se, chung keha pho uananai chinta nai nang ya, chung nrao baoh ye, chung tini jora wo yak hoih ya khe ye chung bo samung no, chung Bru Displaced Youth Association rao tanglai tong ou, akhe chung bai pal khe ye chini dol songba signatory kladouh rao pho chung bai pal khe ye tini yakoung yak baha khe ye chung joto dol ha hing ye chung joto tini ching le silai na. Are ong ba ye chung siya nai nangmo le chini lgo proja rao chung siya nangmo le tini rangkhau poicha dei khe chung no phaing ri khruhmai ya pho, kau bahangmo ma wo le, je chini kau baihkhouh ya ksung ha le chung location je thing soi ri nai dong ha, baihse le nai dong ha, tini tonglai nai dong ha chung, chini mkha no kchaih khe ye phaing thoing le tonglai na, bo chung saingmo se pura khe ya ha sing khe, chung chini India wo brekhe ain tong, abo dei khe chung nang khe lama hing ya nai de, nang khe chung maiche tong ni joto suh chung khe nai, are pho tini jora wo le, nangra ya kho ong ye sorkari chung no response rinai hing pho no ma choung ou, are ong ba ye chung joto no sirin chung le chung kau ba khe tonglai na, phaing thoing lai na hing ye chung, tini Bru Displaced Youth Association dei khe chung tini yo joto lgo proja no saima